Wakati yanu ndo wonesa ya ukaya emabwana harusi wahisa wandzo owajiliye hunu dahoni apvenge. Makati yanu, bismillah, isaelewa ya ukaya emabwana harusi wahisa ngwao karibu pvanu na hujiliya hunu dahoni hahe bibi harusi apvenge ndo umonesani wangalizi watukufu ya ukaya osiku wa leo inu, haurambe nde makati yanu ndo ndana ufanya inu shuhuli yambwao mlazo mwana apvenge, mabwana harusi wasa ngwao karibu na uwaswili harumwa lidaho linu, ndo huwalindiya harumwa dakika ntsashi yapvo kabisa, ngadjona na uwaona wadjuka udhukuru harumwa lidaho linu apvenge, wangalizi watukufu wahe Marco Technologie, ndo monesani ya ukaya namstahamiliye harumwa dakika ngapvi pvanu sha rika utrende, ripatse ili mdoona opvahanu ikao nde mabwana harusi wadjuka uwaswili, mwone namna ikao nde ze latabu zalamishiwa pvanu. Apvenge ngamonao latabu ya ndanitsa ila ikao ivaziziwa kabisa mndru nguono hiri tsa shila ikao amfikiri hama shinu nde shehiri sha bwana harusi opvahanu ikao ngudjuka uhenda na ukantsi. Apvenge makati yanu ndo hulindiza mbapvi titi na wenda na utala zuzu mbapvi, wandru ikao nganyi pvamoja nasi ya ukaya zinu ndjema, zinu ndjema na ndrongo ndjema mada zinu. Tsao wahisa wandisa hutsengelea emakati yanu. Ngamono emabwana harusi ya baraka ikao, helo monao ya ukaya makati yanu shenda kadja kaule na kume kabisa. Apvenge ndo bushuria ndola ndjema ya hairi, insha Allah, idjo djana marunda wadjau, ndo wonesa ya ukaya emakati yanu bwana harusi tsoyi ahisa handjia harumwa lidaho djitukufu lahe. Ngamonao wandru ikao ndo wamshangiriya pvanu, wadungana mdzima kwa mdzima ikao ngamwarambuwao eze surwa zahao enamna ikao ndo wandjiao harumwa lidaho djitukufu la hunu wanduza bibi harusi. Apvenge wangalizi watukufu, hata mpaka ndapvo ndo monesani ya uka pvanu risa riwaswili harumwa lidaho djitukufu la bibi harusi, ikao wande mabwana harusi wakahudja harumwa inu shuhuli rambao mlazo mwana ikao mabwana harusi wopvira pvanu nde wadja wende harumwa etwarabu nyitukufu yahao. Apvenge ndo wonesa ya ukaya ngamonao namna ikao ndo wanadamu wahisa wandjia. Ngarendao na utsaha omba pvanu ikao bwana harusi ngudjihundro ili mumone haundro enamna ikao nde alamishiwa elatabu yahe mahsusu ndo mba pvanu ikao ngondo na ukantsi apvenge, wangalizi makati yanu sa ngamonao enamna ikao ndeze ndrongo zarengwa, zinu taratibu za wandru ikao ngwadjuao ze hazi zahao wakaufanya namna inu, ili rike hashiri hasontsi pia ya ukaya ngarambula nao owandru ikao ngwadjihundrao pvanu kwezi. Apvenge ndo mbushuriani, wangalizi wema wandru ikao makati yanu nganyi pvamoja nasi, wa alaikum salamu, apvenge ndo wonesa wandru ikao makati yanu ngwadjihundrao harumwa lidaho djitukufu. Dakika pvanu ngamdjo na uze mawasiliano uliho, ngamdjuwao ya ukaya. Wonesa ya ukaya emakati yanu, ngamine latabu ya mwando inu, ikao bwana harusi opvanu ikao ngudjihundro pvala, ndrungu hisi ya ukaya hakika zindrongo zingarwa haundro mana, owandzani, wananya ikao wadjihundrao pvanu hawontsi pia, hene mndru ngena furaha, ntseho za maravuni, apvenge ndo ushukuria wandru ikao wakao hantsi, ani wakao walamisha ze latabu zinu, kao ho windji wahao, ngamdjwamba wanu mazababi kao wakao walamisha ze latabu zinu, ngamwangaliao enamna ikao owandru ndo walio harumwa le banda linu kwezi. Apvenge harumwa dakika ntsashi yapvo, ngamdjwenda na hungue mawasiliano, rilindize mana ngwadjwenda na fanye hazi yahao, ikao nde wapveha pvanu, ngamdjuwa hondro ya uka kwadjakantsi pvanu wazangalie, sha ngwadjwenda na ufanyishe hazi ikao iladhimu pvanu, nde rindjie harumwa emawasiliano. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Marco Technology, apvenge harumwa dakika yapvo ntsashi, ngamdjo rudi redjeze video inu, ili mwone he namna ikao nde ze habari za zingarwa, she makati yanu ngaridjihundrao ho barazani kwezi, wandru waisa wandjia ho bandani, harumwa dakika yapvo, wonesa ya ukaya wandru wadjomba ikao wahimilia ye shuhuli inu rangu ndo mwando hata hundre makati yanu, na wonesa ya ukaya ye makati yanu ngaridjihundrao harumwa ele daho la bibi harusi, apvenge ndo ubushuriana wakati wema wa hairi. Marahaba mendji.